kanin to gööl kanay to gööl tangwan ne di nay tin te tega dunen jekanten gööl kan ke kapet deran dul goro maljek deran mal kuen deran tin goro maljek dungno jin ngodu chunga gwat kel odi o gwadame a gwat ke kwidien jin chide jeng na loydu katin chicken ke jik gwado loydu tet ka bang ne toto ko en kodun moj ne to baji dil runyi ka bo mane charbe diru kwai kaka du cham ne kareo kachi jan men ga de dier kaje ko che jen gwad la kwire kaje mechi an nyoro dul kwan ba loydu chi dier ke kwide ko lieba nu kwanen cha chol ti de eno la bel ngerke mi chi gwan ngir chup mechi nen ko chop tele kel mda chong dubdu me jallo nyamat jallo no nyone ki dwale jen dungno general na khat ke ika ko be men bang bela tedede alo du ci jet ka jal nen to kon kapet ta tok ngandam koddu ka chang jin ka shandu tide ci dino ci dul malat kapet gwano blane dul me pum me be chong re tole kana nyoj a chang ba jinang gwab me bar ni chang goro bled bum ka betu ko ken ngach dungno ngada eno chiti dial bejek gwadan ci renal injal ka ji nyurten berenal me dongra jeyten bo nayti ko ken ka ko jey karo gwatin wakenten ka gwatu gööl dungno dong dara jen tu ngwana kaji sinene entig ajen tada eneme en gwadan ci chupten bejek paineti kong jienten tanat bo waken gwadan payrodu jeyten katanken waken gwadna te gööl ngani jeti kenay tirot chankana war ko tel ka gat kangode ti kenay tirot chankana war ba ko teken ka gat charum kanay ted loken ko chikan kuen kate kenay ti chinay jibbo ti jad loken ko kan kuen ti kenay ti chamo jot ko tel khalat kate kenay ti moje jot ko chi laddit kake ti kenay ti goro da gat ken magne to go non ka on dul gora kate kenay ti dier ko da gat ken wodul gora mgwa tek ajan tada ename chatok ci kon wak dal de lele la nyin kon melel kon ene da kon chet karam wur kor jom ka ba jom aloy du tet kamen ta tededu kamen yi churo chu ko dir ngwane dial jaka nyin ko ngat ko dueno dar jinang re te kam do dien aloy du tet ni chang ka ko du ka cheng na ka ngat